Buyursun. Teşekkür ederim. Abi senin de bir sandalye mi? Al sandalye. Vurmayın. Sana bir sandalye. Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olun, Allah razı olsun Yeniden, abi. evet. İnşallah Devam hayırlara inşallah. vesile olur. Ziyaretimizde de onur duyduk. Bütün Kırıkkale'li hemşehrilerimizi bir arada görmekte. Biz mutlu oluyoruz. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, değerli Başkanımız Metin Karakuş Bey, uzun süredir Kırıkkale'mizin çok değerli spor kulübünün değerli bir başkanlığını uzun süre yaptıktan sonra tekrar yine seçildi. Ama arada bazı badireler oldu. Elhamdülillah onu atlattılar. Şu an yeniden başkanımızı burada görmekten dolayı. Şimdi başkanımız gitti, biz de gittik. O geldi, biz de geldik. İnşallah. Böyle oldu. Onun için biz tekrar başkanımıza sanki bugün gibi yeni, gıcır gıcır bir başkanımız olarak hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Zaten siz başarılısınız. Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın artırarak inşallah devamını diliyoruz. Sayın Teşekkür Başkanım. ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten biz hep bunu söylüyoruz. Kırıkkale Spor, Kırıkkale'nin bir markası. Kırıkkale'de anlatılabilecek ve övünülebilecek ender şeylerden birisi. Biz hep mücadelemiz Kırıkkale Spor kişilerin değil, Türkiye'de yaşayan bütün Kırıkkalelilerin ya da kendini Kırıkkaleli hissedenlerin hepsinin ortak markası. Bizim mücadelemiz hep şimdiye kadar Kırıkkale Spor tekelleşmesin. Herkesin bir katkısı olsun. Nasıl Cemal abimin bir payı varsa, sokaktaki gezen insanın da bir payı olsun. Kahvede çalışan memurun yahut da başka yerde çalışan herkes, biz baki değiliz, gelip geçeceğiz. Bugün biz oturuyoruz. Yarın inşallah sizlerden birileri oturur bu mekanda. Kırıkkale Spor, Türkiye'de spor geliştikçe bazı şeyler de artıyor. Ve şu anda 2 tane spor kulübüyle ligde devam ediyoruz. Birisi İç Anadolu bölgesinde Yozgat, Kırşehir, Çankırı gibi bölgesel amatörlükte mücadele ediyor. Diğer 3. ligdeki Kırıkkale deyince farklı bir anlam taşıyor. Ya da Kırklareli ile karıştırılıyor. Ama spor bizim şu anda Türkiye'de en çok takip edilen, hangi ile gideceksek günler önce orada ses getiren bir kulüp haline geldi çok şükür. Sıkıntılar var kulübün. İnşallah hallolur. Hep birlikte el ele memleketimizi hallederiz. Burada da birçok gencimize İslam sağlıyoruz. Her hafta 10.000-15.000 taraftarımız oluyor. İnternet sitelerinden her sitede yaklaşık 100.000-150.000 takipçisi var. Yani bir günde şunu söylüyorum, bir en canlı internet gazeteciliği Kırıkkale Spor gibi geliyor. Çünkü en çok takip edilen, İbrahim Bey de bu konuyu biliyor, Kırıkkale Spor'la ilgili haberler. Sosyal medyaya girdiğiniz an bakarsınız, Kırıkkale'de birçok olay olur ama en çok gündemde olan Kırıkkale Spor'dur. Allah'ın izniyle de daha ilerlere gitsin diye mücadele ediyoruz başkanım. Sizin gibi büyüklerimizin, değerli Kırıkkale'li hemşerilerimizin, Kırıkkale dışında yaşayanların da buna ilgi göstermesi bizi hakikaten onurlandırdı ve çok gurur duydum yani. Yaptığımız işin doğru bir iş olduğunu sizlerin sayesinde bir kez daha anladım. Sizlere, değerli yöneticilere, değerli ziyaretçilerimizin hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Desteğiniz inşallah gönülden devam eder. Çok mutlu oldum. Yani keşke bu ilgi bütün Türkiye'de devam etse. Başka Kırıkkale yok. Her ne kadar bölgecilik bir hastalıksa da memleket sevdası da başka bir şey. Çünkü hepimiz düğünümüzde, cenazemizde gösteriyoruz. Yıllarca tütüyor insanın burnunda. Onun için de vatan toprağı yüzyıllarda geçse unutulmuyor. Sizler gibi değerli büyüklerimizin dışarıdan gelip bizi ziyaret etmesi çok onurlandırdı. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sayın Başkanım, biz de sizlere gerçekten sizlerle gurur duyuyoruz. Sayın Başkanımız bu işi hakkıyla güzel bir şekilde yaptığına inanıyoruz. Görüyoruz da. Az önce söylediği gibi işte ama şu bizim buralarda gözümüz yok. Buraya siz yakışıyorsunuz.
Bu bayrak yarışı. Bugün biz varız, yarın başkaları olur. Çünkü burası bizler gelip geçici, baki olan memlekete hizmet etmek. Biz spor alanında hizmet ediyoruz. Sizler dernekçilik tanıtım alanında, insanlara yardım alanında hizmet ediyorsunuz. Belediyeler asfaltını yolunu yapıyor. Siyasetçiler memlekete hizmet getiriyor. Herkesin bir görevi var. Bu görevi hep birlikte yaparsak güzel olur. Biz sivil toplum kuruluşları olarak elimizde fazla ekonomik imkanlar olmadığından belki yani Kırıkkale sporumuza bir katkımız olamıyor. Ancak işte tabiri caizse ayaklı gazete olarak bizler de Kırıkkale sporumuzun her zaman yanında olduğumuzu, her zaman hani gelmesek de gitmesek de o köy bizim köyümüz anlayışıyla Kırıkkale sporumuzu gönlümüzde, gözümüzde her zaman yüceltmek istiyoruz. Her zaman işte karşılaşmalarda başarı sağlamasını, önce işte çevrede, sonra tüm Türkiye'de, sonra işte daha üst şeylere çıkmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Bunu da sizlerle beraber yapılacağına inanıyoruz. Biz tekrar başarılar. Allah razı olsun. Zaten her iş parayla olsa dünya değişir. Dünyaları veriyorsunuz aslında. Milyarlarca ölçülemeyecek değer ve imkan tanıyorsunuz. Sizlerin burada olması, bizlerin yanında olması zaten bu işler parayla ölçülen işler değil. Yani para bir şekilde kendini işleten bir sistemde olabiliyor. Ama sizlerin gönül dostlarımızın telefon ettiğimizde bir sorunumuz var dediğinde halletmesi o günkü belki milyarlarca lirayla ölçülmeyecek değerli şeyler. Biz bütün hemşerilerimizin birliğini aynı arada olmanız bize güven veriyor. Doğru işleri yaptığımızın teminat oluyor. İnşallah siz gönül dostlarısınız. Paralı iş adamları da paralı yardım etsin. Yani gönlü olanlar gönülden, parası olan da paradan. Ne diyorlar? Çok veren maldan, az veren candan olur diyorlar. Bizimki candan olan her Bu şeye arada bak. Abdullah Polat arkadaşımızla bugün bir duruşması olduğunu Allah razı olsun. diğer arkadaşlarımızın da katılamayanlara selamlar. Onları söyleyeyim. Abdullah Polat Bey de Türkiye'de görülmemiş bir mahkeme sürecine girdik. Ve çok büyük bir baskıya rağmen ben hem Abdullah Bey'e hem de Serkan Bey'e, değerli avukatlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ankara'dan yılmadan geldiler. Bütün baskılara rağmen aslanlar gibi mahkemeye kazandılar ve gittiler. İnşallah. Hepsine yani böyle bir hemşerimiz olması dolayısıyla da sonsuz gurur duyuyorum. Hem Abdullah Bey'e hem Serkan Bey'e ve karşımızda dev olmasına rağmen yani her türlü işte ne diyorsunuz ona bir şeyler yapabilme imkanlarına karşı ama dimdik geldi mahkemeye aslanlar gibi kazandı ve Kırıkkale'den gitti. Kırıkkale'de zaten kamuoyunda da ciddi anlamda değer kazandı. Her gün birileri ve Türkiye'nin her tarafından bize soruyorlar. Avukatlık konusunda da ben kendilerine sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Yani bir şeyle geliyorsun dışarıdan gelip ve karşında dev gibi bir grubu mahkemeye ellerinden söke kazandı. Kendisine de bir kez daha sizlerin nezdinde teşekkür ediyorum. Hem Serkan Bey'e hem Abdullah Bey'e çok değerli avukatlarımız. Allah onlara uzun ömür versin. Ankara'da da büyük işler yapacağına inanıyorum ben bunlara. Belki inşallah gayeleri siyaset yapmak ya da başka bir iş yapmak. Allah onlara da böyle yetenekli adamlara da bu mevkileri nasip eder inşallah. Sayın Başkanım, burada vakıf kurucu üyelerimiz var, vakıf kurucularımız var, yönetim kurulu üyelerimiz var. Federasyonumuzun değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri var, dernek başkanlarımız var. Ben de Ankara'dan buraya ziyaretimiz sizlere hem hayırlı uğurlu olsun demek, hem de sizlerin yanında ve destekçisi olduğunuzu belirtmek için geldik. Biliyorsunuz, demokratik ve adil bir seçimle başa gelmiş tüm yönetimleri biz destekleriz, her zaman yanında oluruz. Adil ve demokratik olan seçimlerde de seçilen kişilerin başarı elde edebilmek için onların da çok çalışması gerektiğini biz de bilincindeyiz. Biz Kırıkkaleli olarak
tıpkı geçmiş dönemlerde olduğu gibi Kırıkkale Spor'umuzun 2. ligde, hatta 1. ligde futbol oynamasını, Kırıkkale'yi az önce Sayın Başkan dedi ki Kırklareli ile karıştırıyorlar. İşte başka ilçeler ya Kırıkkale diye bir yer var mı diye soruyorlar. İnşallah takımımız 2. ligde, 1. ligde oynar. Bunu tüm Türkiye'deki yaşayan insanlar Kırıkkale Spor, tıpkı Akhisar Belediyespor gibi Kırıkkale Spor'unda adını duyarlar. Bu vesileleri de biliyorsunuz biz sivil toplum örgütlerinin başlıca görevlerinden bir tanesi. İlimizi tanıtmak, ilimizle alakalı örf, adet, gelenek, göreneklerimizi, yöresel yemeklerimizi, halk oyunlarımızı tanıtmak amacımız. İlimizin yetiştirmiş olduğu önemli değerleri diğer Kırıkkaleli hemşerilerimize, diğer Türkiye'de yaşayan bütün insanlara tanıtmak. Bizim de gelmiş geçmiş birçok ünlü şahsiyetimiz var. Tıpkı Sayın Başkanımız gibi Kırıkkale Sporu ölme noktasında hatta masanın üstünde komada buldu. Ama bugün getirdiği noktada Kırıkkale Spor şu anda 3. ligde. Ballı'da bir MK Kırıkkale Spor'da iki tane kulüple devam ediyor. Kulüple şu anda devam ediyor. Geçmişte göstermiş olduğu başarılarından dolayı biz zaten kendisine her karşılaşmamızda söylüyoruz, kutluyoruz. Bundan sonra da yapacağı hizmetlerde inşallah Kırıkkaleliler, Ankara'da yaşayan Kırıkkaleliler olarak da gerek maddi, gerek manevi desteklerimiz olacak. Ancak ben de vakıf başkanıyım, ancak bir iş adamıyım. Tüm iş adamlarımızın ve tüm Kırıkkale Spor gönüllülerinin 7'den 70'e herkesin Kırıkkale Spor'a destek olmasını hem maddi anlamda hem manevi anlamda, maddi imkanları olanlar maddi yönden destek olabilirler. Manevi yönden de işte gelip Kırıkkale Spor'un maçlarına katılarak, tabiri caizse amigo olarak maçlarını ziyaret edebilirler. Ben Kırıkkale Spor'un iş adamlarımız, siyasilerimiz ve bürokratlarımız tarafından zaman zaman gelip sadece böyle seçimlerden seçimlere ziyaret edildiğini düşünenlerden. Aslında böyle olmaması gerekiyor. Siyasilerimiz buraya geliyorsa bu takımı 365 gün sürekli desteklemek zorundalar. Sadece seçim dönemlerinde yapılan destekler doğru destekler değil. İş adamlarımız da keza geliyorlar. İşte zaman zaman gazeteden başkanımın söylediği gibi biz Ankara'dan Kırıkkale Spor'u takip ediyoruz internetten, gazeteden. Dolayısıyla da yapılması gereken sizleri 365 gün desteklemek, ayakta durmanıza vesile olmak ve sizlerin yanında olmak. Bugün de burada sivil toplum örgütleri olarak sizleri desteklemeye, sizlere hayırlı uğurlu olsun demeye geldik. Aynı zamanda da biz Kırıkkale Spor'un iyi bir noktaya sizler tarafından ve yönetimimiz tarafından taşınacağını biliyoruz. Bu başarılarımızın da devamını diliyoruz inşallah. Allah muvaffak etsin, Allah yar ve yardımcı olsun. İşimiz zor, kolay hale getirsin. Tek temennimiz bu. Vallahi Ben teşekkür ederim. bizim gönülden istediğimiz bu işte. Birlik olalım. Neticede kendiliğinden geliyor zaten. İnsanlar, birçok insan artık gurbetlerde birbirini tanıyamaz hale geliyor. Bu vakıflar, bu dernekler çok şeye vesile oluyor. İnsan yalnızlığını ya da kalabalıklığını işte düğününde, cenazesinde ya da özel gününde daha çok anlıyor. Her ne kadar hayat boyu kimse bize lazım değil dese de bir düğün olduğunda, cenazesi olduğunda gözü ta çok Irak'takini dahi arıyor, gönlü görmek istiyor. Ben de bu derneklerin, vakıfların bu vasıfları çok iyi bir şekilde yerine getirdiğini, acılı günlerinde neredeyse kardeşi, anası, babası orada oluyor ama dışarıdan gelen insanı daha çok gönlü içine basmak istiyor, sevdası olsun istiyor. Ben de sizlere yıllardır Cemal abi tanıyorum.
takip ediyorum ben de. Yıllardır mücadele ediyor. Allah emekleri zayi olmaz. Görüyorum ki çok ciddi yerlere gelmiş. Biz birlik içerisinde olursak herkes bizi dinlemek zorunda. Biz darmadağınık olursak kimse bizi dinlemez. Hiç kimse bizi de ciddiye almaz. Örnek veriyorum, bir milletvekiline şahsi işin için 50 kere arasam 60'ında danışmanlığı bilene geçme. Çok iyi tanımıyorsan zor. Ama bir dernek vasıtasıyla işte böyle bir kalabalık topluma gidersen herkes sizi dinlemek ve kalabalık huzurunda söz vermek zorunda kalıyor ki sözünde yerine getirmek zorunda oluyor. O zaman herkes diyor ki biz kalabalıktık gittik, sözünü yerine getirmedi diyor. Ama tek başına gidiyor, bakıyoruz, halledeceğiz diyor. Yani bir daire müdürünü geçme şansın olmuyor. Ya da bir okula gidiyorsun, çocuğun okul atamasını yaptıramıyorsun. Ama böyle düzde bir topluluk olursa ilk baştaki kim var? Bakan var. Direkt bakana gidiyorsun. Çığ gibi büyüyerek tek çatı altında hep birlikte bir aile olur. Bu işlerde yaptığın işleri yadırgayanlar da şok oluyor. Dersiniz ama biri çıkar der ki ne var ya bu işlerde yaptıklarında falan der. Daha utanmadan daha ileriye gider. İşte 10 lira aidat verir, 500 liralık iftira atar. Bizim paralarımızdan yapıyor der. Yani on... Tamam, teşekkür ederim. İyi bir taraftan. Anladınız ama başkanım Allah hayrınızı etsin. Allah başlarlar. Başkanım. Tamam.